Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, tau ib xyoos txwm nkaus lawm, xyoo ntuj zeeg rov qab tuaj txog tej teb chaws qub. Kho siab tiag tiag, tshav ntuj nrig nrig. Theem no ces teb pob kws teb nplej ces npog lua li no xwb lawm. Peb plaub xyoo ntxiv ces tej hav xyoob tej no ces ua teb du lug li na. Thawj zaug rov qab tuaj txog nram liaj no, tsis ntev kawg tsis laib tuaj li. Hnub no ces tuaj thauj lawv cov nplej nram no na. Ntawm no pob tag no, tsheb tuaj tsis laib tom no, ces tsheb nres puag tom ub tod xwb. Qhov no ces tsheb cav tuaj xwb na. Xav hnyo xwb. Tej no thaum ub yus tuaj ces zoo nkaus li qhov twg los qhov do. No ces ntev ntev mam rov qab tuaj ces qhov twg los qhov fab, qhov twg los qhov ntxhov hnyo xwb lawm. Tsis yooj yim kiag li. Tab tom los hlais nplej nram no thiab na. Nplej ces xyoo no, xyoo tag los es txhub tag. Ces no ces muab cov liaj no txhub tag ces tsis laib ua li, poob ntau kawg li lawm. Ua me quav xwb, tsheb tuaj nres tim no lawm.